Naalakkersuisut Inatsisartullu siulittaasuisa Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky ullumi qanimut naapippaat. Inuuvoq. Nukittooq taama oqarusuppunga. Ataasinngornermi aggustip 21-ani Qanorooq aasaanerata kingorna toqqaannartumik aallakaateqqittalersoq aallarnerlugu assigiinngitsunik nutaarsiassiiffiusoq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Periarfissatsialattut isigaara, taama Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede Ukrainemi præsidentip Volodymyr Zelenskyp nunarput pisortatiguunngitsumik qaaqqusinera pillugu oqarpoq. Zelenskymi ippassaq ullumilu Københavnimiinnerani Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma Inatsisartut siulittaasuat Kim Kielsen naapikkamikku Ukrainemut qaaqqusaapput. Múte Bourup Egede aamma Kim Kielsen tungujortumaarlutik saarlerpaaniipput Christiansborgimi Folketingimi ullormi inuttani pingaarnersaq isermat. Inuiaat namminiussuseqarnermik, nunamik illersuinermik aammalu kiffaanngissuseqarnermik tamallu oqartussaaqataanerani illersuisumik taamatut naapitsilluni nuannerpoq aammalu pissarsinartuulluni. Inuuvoq. Nukittooq taama oqarusuppunga. Kisianni aamma malunnarpoq tassani annertuupilussuarmik nukinnik atuisoq qamuuna. Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky Folketingimi ullaaq oqalugiarpoq. Thank all of you for helping us in our fight. Taassumalu kingorna naalagaaffiup ataaniittut immikkut naapeqatigai. Naalakkersuisut siulittaasuata sorsunnerup aallartinneraniilli Ukrainemut tapersiinertik pingaarnertut oqariartuutigisimallugu oqaatigaa. Ingerlaannartumik ullut taakkua pinerisa kingorna alloriartigisimagipput. Aammalu taamaaliorluta nunatta aamma namminiussuseqarluni nunarsuarmioqatigiinni qanoq inissisimanermini taamatut ersarissaasimanera apuullugu. Nunarpummi Ruslandimut pillaatitut iliuuseqartunut ilaavoq. Naak nunatta avammut tunisartagaasa 15 procentii Ruslandimut tunineqartaraluartut, Inatsisartut nunatta Ruslandimik niueqateqarnerata unitsinneqarnissaa aalajangernikuuaat. Tassa siullertut qujassutigivaa nunarput taamatut alloriarsimammat aammalu taamatut tunuliaqutsersuimmat. Taamatuttaarlu aamma nunatta qulaanikuusimanera oqaatigivaa, taamaalillutalu aamma oqaloqatigilaarnerput taamatut ingerlallugu. 45-nik ukiullip Volodymyr Zelenskyp Folketingimi naapeqatiginerani Kim Kielsen immikkut maluginiagaqarpoq. Kisianni uagut immikkut aamma sammitippaatigut, ilassitippaatigut tassani oqaloqatigitilluta Múte tassani tuluttuullaqqinnerigami uanninngaanniit taanna oqalilluartupilussuuvoq. Uanga naalaarujoorpunga, taama oqaannarusuppunga. Ukrainermiut oqaloqatiginerini pisortatiguunngitsumik aperineqarput, Ukrainemi tamat oqartussaanerat pillugu ukiaru ataatsimiilerpata peqataarusunnersut. Naak ulloq suussanersoq sumerpiarlu qaaqqusiumaarnerlutik oqaatiginngikkaluaraat, Naalakkersuisut siulittaasuata peqataanissartik takorloorsinnaanerarpaa. Periarfissatsialattut isigaara tamat oqartussaaqataanerani kiffaanngissusermillu illersueqatigiittugut immitsinnut aamma ataatsimoortariaqarnerput pissutsit massakkut atulikkatta piumasaqaatigalugillusooq inissisimaffigimmagit. Aamma oqaloqatigiinnigut ilaatigut niuernerup annertusarsinnaaneranut aamma aqqutissiuuseqatigiissinnaanermik ilaqarmata periarfissanik isiginnippunga aamma tassuuna. We'll say skål. Ukraineminngaanniit pisortatigoortumik qaaqqusaanissartik utaqqiumaarlugu piffissarlu takkuppat peqataassanerlutik naliliiffigiumaarlugu Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep ilanngullugu oqaatigaa. Ukrainep præsidentiata Danmarkimut ippassaq ullumilu tikeraarnera sammiinnarallassavarput. Zelenskymi nuliani Olena Zelenska tikeraaqatigaa. Præsidenti Zelensky Danmarkip nalunaaqutaq malillugu marlunngulersoq aallarpoq. Nuliali Danmarkimiikkallarluni. Tikeraarnermini ilaatigut Rigshospitalit pulaarpaa. Kiisalu meeqqanut inuusuttunut naartusunut ilaqutariinnullu napparsimmavik nutaaq Mary Elizabeth Hospital tikeraamut Olena Zelenskamut ilisaritinneqartoq TV 2 nittartakkamini taamaallappoq. Una arnaq peqqissaasoq tuluk 33-nik ukiulik Lucy Letby inoorlaanik arfineq-marlunnik toqutsisimasutut arfinilinnillu allanik toqutseriarsimasutut pillaatsisinneqarami inuunermi sinnerani parnaarunneqartussanngorpoq. The offences of murder and attempted murder were of exceptionally high seriousness. Taama Manchesterimi eqqartuussisoq ullumi ataasinngornermi aalajangiivoq. Pinerlunnerit Tuluit Nunaata avannaata kitaani Countess of Chester Hospitalimi juunimi 2015-imiit 2016-imi juunip tungaanut pinerluutigineqarput. Chester Hospitalimi inoorlaat akornanni ilungersunartumik nappaateqalersut imaluunniit tassanngaannartumik anersaartornermik ajornartorsiuteqalersut 2015-imi 2016-imilu amerleriarujussuartut nalunaarsorneqarput. Lucy Letby sulisuni kisiartaalluni pisuni taakkunani nakorsanit pisusissamisuunngitsutut isigineqartuni tamani najuussimavoq. Qaqortumi eqqaavissuup sapaatip akunnerata naanerani ikuallanneraa pujulioqimmat nunaqqataasut aalassassimaarutigaat. Eqqaavissuarmi illoqarfimmut qanittunnguummat pujualu sakkortummat angerlarsimaffinni igalaat matoqqatinneqarnissaat politiit aamma kaammattuutigaat. Qaqortormiut eqqaavissuup pujuanit ippassaani ippassarlu tipimioreersut ullumikkut pujormiunnginnerupput. Pujorunnaarpoq sumami nillasarnerani immaqa dampiat taanna kisimi takissaa. Eqqaavissuup ikuallalersimaneranik politiit arfininngormat kalerrinneqarput. Anguteraq Høegh Olsenip angallamminik angalareerluni tikitaa nuannerpallaarsimanngilaq. Malinnaaq sukkasoorujussuarmik ikimmartoq. Tassa siullermik takeqqarakku ikimanera annertunngikkaluarpoq. Kisianni sukkasoorujussuarmik siammarami. Eqqaavik arfininngornerup sapaatillu akornanni unnuami ikuallattuarsinnarpoq. Ippassarlu unnuk ilanngullugu qulimiguulimmik qatserisoqarluni. Eqqaavissuaq illoqarfimmut qanittunnguummat pujua illoqarfimmut ingerlaannartumik siaruaapoq. Tassa tamatta tujormigugut tamaavitta aamma pujoq ingasakkamik maanga. Illoqarfiup tungaanut pujorami. Taamaalilluni pujoq aamma sakkortullunili. Tipi nuanninnginnami. Tassalu angerlarsimalluta igalaat aamma tissinnaanagulu kiagiikkaluarluta. Taama misigivarput tamanna. Eqqaavissuaq nammineerluni ikuallalersimassasoq politiit ilimagigaat Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Ole Hall KNR-imut oqarpoq. Pujuliornera sakkortummat angerlarsimaffinni igalaat matoqqatinneqarnissaat aamma kaammattuutigineqarluni. Taamak misigisaqaqqissanatik Anguteraq Høegh Olsenip neriuutigaa. Neriunniarta tassami taama misigisaqaqqissagutta nuanninngilaq tamatsinnut. Eqqaavik ikuallalillarluni. Eqqaavik suli annikitsumik pujuliormat Qaqortumi qatserisartut Narsami qatserisartunit ikiorneqarlutik qamisaanerat aqagu ilanngullugu ingerlagallassasoq Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut pisortap tullia Otto Kielsen ualimut oqarpoq. Nanortalimmi nunaqarfiinilu innuttaasut sianerlutillu internetteqqissinnaalerput. Oqarasuaatit internetsilu attaveqanngitsut Kalaallit Nunaanni Politiit Facebookimi quppernerminni ippassaq nalunaarutigaat. Nanortallip avannaani sakkortusaaviup TRIF-ip sarfalersornera ajortimmat attaveeruttut Tusassimiit paasissutissiissutigineqarpoq. Tusassip teknikerii sakkortusaavimmut iluarsaassiartorlutik ullaaq aallarput. Sakkortusaaviullu sarfalersornera ullumi nalunaaqutaq ataatsip missaani aaqqittoq attavineqqittorlu Tusassip KNR-imut paasissutissiissutigaa. Nanortalimmi attaveqaatit ajornerini politiit immikkut iliuuseqartariaqarsimapput. Politiinimi pigaartuusoq illoqarfimmi biilerluni ingerlaartariaqarsimavoq. Innuttaasut attaveqannginnerup nalaani politiit atorfissaqartilissagunikkit politeeqarfimmut ornigussinnaanerat paasissutissiissutiginiarlugu. Kommunip maani, tassa Tasiilap eqqaani nunaqarfimmi deelerilaami nunaqarfinnilu allani tunumiittuni suliai naammaginanngillat. Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteria Avaaraq Olsen taama nassueruteqarpoq. Ingammik sanaartornermut suliat ajornartorsiorfiupput. Borgmesterip oqarnera naapertorlugu kommuni sanaartugassanik suliariumannittussarsiuussigaangat suliariumannittutut nalunaartoqarneq ajorajuppoq. Suliarinnittussarsioraluartarnermut taavalu neqerooruteqartannginnermut ajornartorsiut annertoorujussuuvoq. Nunaqarfinni suliassat suliarinnittussaqartannginneq pissutigalugu aallartinngitsoortartut paasivarput. Taamaalillunilu nunaqarfinni ineriartortitsineq kigaattuaqqamik ingerlavoq. Avaaraq Olsen taama oqarpoq. Ullaaq manna e-boksimi nuannersumik nuannerpallaanngitsumilluunniit Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmiit allagarsiaqarsimassaatit. Naapitagummita qanoq allagarsiaqarpat? Ilissi ullaaq e-boksimi allagarsiaqarpisi? Uuma arnap ullaaq manna e-boksimi allagarsiaa qanormita imaqarpa? E-boksimi ullaaq ammagaqarpisi? Innuttaasumi ullumikkut nuannersumik immaqalu nuannerpallaanngitsumik allagarsiassaqarput. Ippassaq qassit missaanni takullattaalerpit? Unnukkut aqqarnga missaani. Ullumikkummi e-boks ammaraanni 2022-mut inaarummik Naatsorsuut Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmiit innuttaasunut nassiussuunneqarpoq. Ilissi ullaaq allagarsivisi? Illit ullaaq skattimi allagarsivit? Nuummi naapitattat ilaat e-boksiminni allagarsiaat ima imaqarput. Utertoorsimassavunga, una plussiuvoq. Plus. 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 Sorlermiippit? Uani. Akileraarutit sippuutaat septembarip aallaqqaataani tunniunneqassapput utertoorutissatillu atorluassamaarpaat. Imaallaat ferialerutta lompinngissaqalerpunga. Oktoberimi feriartussaagatta. Imallunga, sutaassaanga. Aallaasiseqqaalaassavunga, taanna siulliutissuara maanga nooqqammerama. Aalajangersimasumik pisiassara taannaannarpoq. Tassa atoreerakkit tiguinnartussaavakka. Kafferutissat ulloqeqqasiutissat immaqa akisunerulaanni. Ilaqarpulli ullaaq manna allagarsiaminnik nakeriallalaarsimasumik. Naatsorsuutigikannersimaviuk minusimiinnissaat? Suu, aap. Naatsorsuutigikannerpara illumi attartortitsigatta aatsaat aaqqikkatsigu ukioq februar. Septemberillu aallaqqaataat qilanaarineqalereerpoq. 1. september. Qanoq pissuigit? Tassa sikutatuumut tuavi. Nunatsinni inuit qanoq amerlatigisut akileraaruteqarpallaarlutik utertoorsimanersut aamma akileraarnikippallaarlutik akiligassaqalersimanersut Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmut ullumi paasiniaraluarparput. Paasissutissalli aggustip 25-ata missaani aatsaat saqqummiunneqassasut Aqutsisoqarfimmiit oqaatigaat. Kiisami Royal Arctic Linep umiarsuaa Danmarkimiit pajuttoq ulluni 14-inngulersuni kinguaattooreersorlu inerititat, naatitat allallu pisiniarfinnut ullaaq tikiussorneqarput. Nuummiut nioqqutissanik aasariinnarsuarmi nunguuttoortoqarnerani ippingiatorsimaqisut nutaanik nioqqutissaqalermat nuannattunnguupput. Det er ligesom at få julegave, fordi at Allaanngippoq juullimi poortugarsilluni. Containeri nillataartunik imalik ammarlugu taama misinnarpoq. Nuup illoqarfiani Brugseni pisiniarfianut nioqqutissat aggustip aqqarnganili tikiussorneqartussaagaluit ulluni qulini kinguaattoorlutik kiisami eqqussuunneqaleruttorput. Som man kan se her bagved, så er medarbejder- Takusinnaasatsitut sulisut nioqqutissanik ilioraallutik ulapileruttorput. Naak nuannaarnissamut pissutissaqaraluartoq. Naatsitat inerititallu ilaat pitsaavallaaratik tikiunneqarput. Nu kan vi se på lidt her, at de er begyndt Uku ajortilereersimasut takusinnaavagut. at få nogle pletter. Nioqqutissami ilaat amigaataasimaqisut imarpissuaq ikaarlugu assartorneqarnerat pilersaarutaasumit sivisuneruvoq. Kartoflerne herovre. De ser jo ganske fine ud. Naatsiiat ajunngivipput, nutarpasipput. Ukulu poortat angisuuniittut aamma ajunngivillutik taamaammat ajunngimmata nuannaarutigeqaagut. Halldóra Fleischerip nioqqutissat piffissami sivitsortumi amigaatiginngitsumik ujartuleruttorpai. Isiginnaqinerunaqaaq, ila allaanngivikkami maani soqanngingaarami qitingajaavittartut piiarsimagamik. Naatitat, naatsiiat uaniittuut taavalu vlog. Mattaaraq Olsen inerititanik naatitanillu pisiniartoq naammattoorparput. Ilaquttanilu Danmarkimiit tikeqqammerlutik pisiniarfiit nioqqutissaat tikinneri ingerlaannaq maluginiarpaat. Maannalu nioqqutissaqaqqilernera iluaraa. Nuanneq ingerlaannaq toqqaannaq maanngarpunga misissuiartorlunga. Nioqqutissat ilaat pitsaanerpaaffimminiinngimmata akikillillugit tuniniarneqanngikkunik ilaat ajorterivissimasut igiinnarneqartariaqarput. Tukuma Arcticap naatsorsuutiginngisamik teknikkikkut akornuteqalernera pissutigalugu Aarhusimiit aallarfissaa kinguaattooreerluni aggustip 14-ianni avalappoq. Savalimmiukkoorluni Islandimi usingiariarluni usii Silva Marymut nuunneqarput umiarsuarlu Nuummut ippassaq unnukkut tikippoq. Vi skal nok på vej i butikken. Nioqqutissat umiarsuarmiit eqqussorneqartut tuniniaanermut pisortap misissullattaavai. De er også begyndt at blive lidt gule i kanterne. Qorsuusussaagaluarput sungaarujullersimappulli. Kisianni tassa assartornera sivisummat pitsaassusaannut sunniuteqarpoq. Taamaalilluni aasaq Nuummiunut immikkuullarissoq anigorneqartutut ippoq. Halldóra Fleischerilu aamma Mattaaraq Olsenip taakkulu ilaqutaat nioqqutissanik sungiusimasaminnik naatitanik allanillu inerititanik amigaataarukkallarput pisiniarfimmiullu ulapputaarukkallassagunanngillat. Nu er det vigtigste for os, det er at få afdelinger fyldt. Pisiniartugut sullissinnaaniarlugit nioqqutissat saqqummiussornissaat uagutsinnut pingaarnerpaalerpoq. Innuttaasut nillataartitsivitik taamaalillutik immeqqissinnaaniassavaat. Nioqqutissat Brugsenip pisiniarfiinut sineriammiittunut ulluni aggersuni assartorneqassasut Kalaallit Nunaanni Brugsenimeersup aamma oqaatigaa. Unnuk manna Nuummi naatsiiatuuttoqarluarsimassaaq ullunilu qaninnerni sinerissami naatsiiassaaleqisut tikittuuliivinnerat naggasiutigalugu tamaanga Qanorooq toqqaannartoq naavarput. Aqagu nutaarsiasseeqqilerutta isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.